Vedat Bey vurulmuş. Durum ağır. Dananın kuyruğu koptu. Bundan sonra ne gelirse başım gözüm üstüne. Eğer ölürse... Nefes ne olacak lan? Yiğit ne olacak? Ne olacak oğlum bu çocuğa? Ben sana ne dedim sen içerideyken? Oğlumuz da sevdamız da bana emanet dedim. Şimdi sıra sende. Sevgili ailem, onun yaşaması da, ölmesi de bir dert olacak. Eğer biz izimizi kaybettirmeyi başarırsak, sizin de bir işi kalmaz. Benim peşime düşer.